Gili, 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 gili. A, no i jeszcze opowiadaj. Opowiadaj. Był wiatr? Jaki był wiatr? Uuu. Uuu. Taki ho, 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 ho. A jak się woła na kicie? Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. Na dole kicia siedzi. Zdrówko. Kici, kici. A jak na tatę się woła? O, już do spania. Światło trochę tak. O, no. Jak się na tatę woła? Hejo. Hejo. Powiedz tacie coś. Oho. Hej, jaja. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Li, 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 li. Li, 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 li. Li, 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 li. Gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Mama. Mama. Tata. Tata. O. O, Megusia. Megusia. Meguś, co ci? Megusia.